umili, intay amin iniri, tiyaya ti Diyos anasudi, tuyal daw anapili, daytoy ti aldaw nga inaramid diya po. Umay kayo, tagraksak tayo, dagiti tambor ken gitara, agtukar tay agkanta, inanggay tay intay isala, ragragsak tay kenkwana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, naggapu amin iti Ama, ti balay giken pigsa, amin nga imbag ken ginawa, ragsat biag ken pigsa, daytoy nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet ken. Kakabsat iraman tayo pa'y nga ikararagan, dagiti kakabsat tayo nga agyaman iti Diyos, ni Margarita Rial, Sekretaryo, kastamot ti pagyaman ni Mrs. Charlotte Patilao, ken ti pamilyana, ti panaykarkararag ti Kararwa, da Delphin, ken Concepcion, da Teodoro Corpus, ken Gilbert Arce. Rambakan tayo ti Corpus Christi, ti solemnidad, tinasantuan abagi kendara ni Apo tayo nga Jesucristo. Dinanon na tayo at tao na, numan pa'y managbasol tayo, inraman na tayo iti kina Diyos na, babaan ti panakabunyag, babaan ti dagiti sakramento, nangro na tinasantuan a komunyon, paspasantuan na tayo. Italag tayo ngorod kenkwana ti amin tayo. Tapno nga rod maikari tayo makiranod, iti dahi tinasantuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anak, kem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biag nga agnanayon. Amen.
Kristo mga sika, mga sika. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika. When na po mga sika. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y nagkakapya, kadagiti tatawan ay magtipanag naknakemda. Ibunan nagdaka, itanok daga pagrupa, bandaka daydaya, wendaka, agyaman kamken ka, gapuiti, naindaklan, nadayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiyang Heso Kristo. Bugbugtong anak ni Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika maika, kadagiti basbasol ti lobong, kasyan na kami. Sika maika, kadagiti basbasol ti lobong, awaten kadaytoy ararawin. Sika sitotugang, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, Iti kangatuan, yan tangay siksika o Apo, Heso Kristo tinasan Juan. siksika niya ko, siksika iti kangatuan, Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama.
Kumararag tayo. O Diyos, babaan da iti nakakaskas daaw a sakramento, imbatim kada kami ti pakalaglagipan mi iti panagtutuok mo. Dawatin mi kan ka, amapudnuan mi kumaadaydayawen, dagiti nasanton a misteryo ti bagi kandaram. Tapno malakam mi adi agresat, dagiti bunga ti panangisalakan mo. Sika a Diyos sa makipagbiag ken makipagari iti Ama, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Iti may basa na daw iti libro ti Deuteronimo. Kinuna ni Moises kadagiti tattao. Lagi penyo ti paningidalan ti Apo a Diyosyo kada kayo. Iti nabayag a panagtalyasat yo iti letang iti napalabas na 40 atawen. Pinagsagapa na kayo, tapno suoten na kayo, ket maamuan na no anya ti adda ti puso yo, ket kitain na no tungpalan yo dagiti bilin na. Pinagdisin na kayo, kalpasan na, inikan na kayo iti mana, akanen nyo, taraon nyo adiyo pa'y naramramanan uray dagiti kapuunan nyo. Inaramid na daytoy tapno isuro na kayo asaan la at hinapay ti pagbiag ti tao, nudiket pa iti amin asa o ti Diyos. Aluadan nyo tadi kay agpalangguad, ket malipatan nyo ti Apo a Diyos yo anang ispal kada kayo ijay Ehipto. Nakatagabuan nyo, indalan na kayo iti dayta na lawa, ken nakabutbuteng aletang, nga daan kadagiti nagita nga uli, ken manggagama. Iti dayta natikag, ken awan danum na adaga, pinagpuswak na tinatangken abato iti danum nga inumen nyo. Iti latang, tinaraunan na kayo iti mana, may saakita tiraon, titaraon, adiyo pa'y naramramanan, uray dagiti kapuunan nyo. Pinagsagsagapa na kayo, tapno suoten na kayo, ket iti kasta, iti kamaudyanan na, paraburan na kayo, kadagiti agkakaimbag abana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agdaydayaw ka iti Apo, o Jerusalem. Agdaydayaw ka iti Apo o Jerusalem. Agdaydayaw ka iti Apo, o Jerusalem. Agdaydayaw ka iti Diyos mo, o Sion. Tarikiti ruangan ti balay mo, palagdaen na. Ket dagiti anak mo, bendisyonan na. Agdaydayaw ka iti Apo o Jerusalem. Pagtalinaidan na ti kapya kadagiti beddeng mo. Ket punwen na ti kasayaatan at trigo. Agdilin ket si papardas ti sauna adumanon iti amin asuli ti daga. Agdaydayaw ka iti Apo o Jerusalem. Ipakaamuna kini Jacob ti sauna, dagiti alagaden ken paglintigan iti Israel. Saan na nga inaramid daytoy kadagiti sabali a daga. Saan na nga ipakaammo kadakwada dagiti linteg na, madaydayaw ti Apo. Agdaydayaw ka iti Apo o Jerusalem. Ti maibasa na adaw ti umuna a surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. No inuman tayo ti kopa ti bendisyon a puon ti panagyaman tayo iti Diyos, di tayo kadi mairaman ti dara ni Kristo, ket ti tinapay apisyen tayo, di tayo kadi mairaman met iti bagi ni Kristo, gaputa may maysa at tinapay ti pagbibingayan tayo, may maysa tayo uray no adu tayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sa pulembay di pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin do maite tugen
wan ti Apo kas maibagay ket amin do maited tuken ka Alleluia. Ti Apo at ako kada kayo. Kasa kumamit kan ka. Di pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may paay ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti Hudyo, siya ti si bibiyag at tinapay ang naggapo sa dilangit. No kanente si asino man daytoy at tinapay agbiag to nga agnanayon. Ket ti tinapay nga ited konto iso ti lasag ko. Wen, ited ko tapno agbiag ti lubong. Gapo iti daytoy rimswa ti panagsisinopyat dagiti Hudyo. Kinunada, kasano ti panangted daytoy a tao ti lasag na akanen tayo. Kinuna ni Jesus kadakwada, ibagak ti pudno kada kayo no saan nyo akanen ti lasag, kin inumen ti dara ti anak ti tao, awan ti biag kada kayo. Timangan iti lasag ko, ken uminom iti darak, at dabiyag na nga agnanayon, ket pagungarek to inton maudi nga aldaw. Tatilasag ko tinapaypayso at araon, ken ti darak tinapaypayso nga inumen. Timangan tilasag ko ken uminom iti darak, agtaeng kanyak, ket agtaengak met ken kuana. Imbaon nak ti si bibiyag nga ama nga imbaon nak ti si bibiyag nga ama, ket agbiagak gapo ken kuana. Kastamet at timangan kanyak, agbiag to gapo kanyak. Daytoy ti tinapay a naggapo sa dilangit. Saan akas iti tinapay akinnan dagiti amma, no pay kasta natay damet laeng. Ngem timangan iti daytoy at tinapay agbiag to nga agnanayon. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka o Kristo. Good morning, Apo. Daydiinang ko ha mga pakataktakan ti kararwana, grade 4 la ti nagpatinggaan na, ngam tattama amiris ko, nutritionist gayam daydiinang. Haan nga nagadal ngam natural nutritionist. Taapaya, idisumrekak ti grade 1, pagamuan adda detay na adda nakaigan ti styrofoam kasla ka aglaklako ijis ko lang estudyante mo lang dagitay higher grades aglaklako da ay detay tinapay nga nutriban hanyo naabutan detay niya. Sino nakakita kada kayo tinutriban? Dagitoy rich kids dagita handam mo dagijayan. Kay jay nutriban aglaklako da apag-abot ko niya di jela sa nga tawanan 1981, 1982, 1983 agawanan di jela nutriban idin. Kadi di jela nutriban idi aglako da jak napadasan ti gimatang napadasak laeng ti dimawat nakipersay tawam mga minti itid inang ko nga paggatang ko tinutriban aw mabalbalon mi ngem natural ni inang ko nga nutritionist ko nak tano daytoy mapana agbasan hangka awan ti kwartami nga mapan. Mangbungon, silupin na mo tay kamuti alining tana, isunto ti kanam ijay. Kakunana, da siyak mat ilimlimang ko, ayan ti likod ti eskwela ta, kasla magkababain no, haan nga ginatang, dapat ka ginatang mo, DJ kanam, takababain mo, no, dayta ibinalon mo. Sa baalining ta kasi, da sa baalining taktatay, da kan nangyawid ko na imas dayta ta nagtubo dyan ti basuraan ko nakmat. May kay turumaman, nagado, nagimas. Kada dyan inang ko, di dyan kuma, awam mat, iso nga natural ko nakta, hindi ko an adda dati uso dati tira-tira, nyo mo dyan dati nabungon nga narigat nga ukisahan, nga ngungutan, nagpaot nga ngungutan di dyan.
Tira-tira, inang kanak man tigatang ko tira-tira, ay apo nagado nga tagapulot di ta sirok ta, sa nga burnay nga ron ti tagapulot mi tagdapdapil, mangpili ka jibukil nan. Lulipap nga ron ti kaya, tino inik kandalak tudok na dayjay, tagapulot. Awan nga ron ti itid na, iso nga konak, natural nga nutritionist, sa bagay uri tatta, no, pag dumaan, nagbaliwan ti lubong. Kitahaan nyo na kita ubing. Nya? No, nangato ko majigredya anak mo, kanya taramidan tayo, Jollibee, McDo, anya papanan tayo, intay di swimming pool, intayo day tayo, dapat ikabil na nga pagbitinan, dagiti pag-uli-ulian, apo da kami ka natural ini. No, kastoy nga medyo agtudo-tudo tawan basan, anya ti ko nami, Jollibee ayamat. Adda sukayo, no, kanamong ka, adda asin mi, intay di laod mamayabas, nagganas, mararbisan ka nga mamayabas. Apay masapol pa ilang da kami ka isuda ka garamid na kita pagpapalayogan da kami bayabas ti palakas lakam lababakas nga aglalagto diyan ti kinagmayat. Swimming pool kunada ka nya kada kami libtong block nalpas. Natural kanya mi tatta nagbaliw ti lubong. Na sabsabalin ti klase ti lubong tatta. Dakkelakon idi adda umay nga aglaklako ti tinapay kada pandesal daytay ni nakaawit daytay nya naganan silag nga basket nga duwa sukatan ni inang ko ti sanga repot at tabako di sanga supot a pandesal kas idi ijay nga napadasak ti agbalin a Pilipino apaya datay laeng nga Pilipino ti kalilinisan a tao apaya gasem mo ta ibuggom di tinapay mo agkape ka isawsaw mo ijay bugwam di jay pandesal mo. So nga datay ti kalilinisan. So kunana di insik malinis, Pilipino, kunana hugas tinapay. Nakita nang ininom na di kapi ka dugyot, kunana ta di nagbugwam ka pamumula. Pamumula ininom. Kamo yun di maisawsaw, di pandesal nga maisawsaw, ijay kape, hanga biblikal di jay. Iso daya kung kuna tayo tinasanton amisa, intensyon niya. Di bagi kendara ni Apo Jesus, iso ti piyesta tayo tatanga aldaw. Corpus Christi kunana, solemnity of the body and blood of Christ. No dahil tayo agkomunyon tayo, tattako mga Domingo, ngam nagado tayo magamin, hantay mabalin nga intention amin, apaya, our acolytes were not trained about that intention. Masapol nga properly trained. Tano nagtedted. Dayjay daran ni Kristo dayjayan. Kuno raman ang tupay ket ako like kunan kadlan to ket tubay to pananginumdan. Intention dayjay no dayta isaw-saw mo kunana intention no agkomunyon tatapyastana bagi ken daran ni Kristo. Ada may sa seminarista di mo da tayo ka no kumano adda liningtam nga ugot ti kamote, mangtimpla ka ti kalamansi ken buggoong, anya ti baga ko na tayo, pagi sawsawan ko na tayo niya. Sawsawan no deppel, kaya nangasawan, namaga, tagapulot, asin, nya pa dagiti mabali nga pagisay, deppelan, sa bali di deppel, sawsaw. Ija seminaryo, ita first district, kunadahan nga sawsaw, simot, pagisimutan, kunada. Tamagan nyo kin ni Sir Takta, kakuna na dyan seminarista, agmismisa da. Gaputa, isuna ti acolyte. Ididinamag na kin DJ Padi ko na. Anya po, agisimo tayo. Agisimo tayo, kuna na nagkatawa di Padi. At intention ti awag na no, Eucharistia. Kitata kung kuna tayo daytoy bagi kendara ni Kristo. Kasano nga bagi kendara ni Kristo? How come? Kasano nga kuna tayo nga ti misa usto? Anya na ganan. Kasano nga agbalin nga balid DJ misa tayo nga agbalin adara bagi kendara ni Kristo umuna. DJ minister na ordenan padi. Nya? Uray mangala dagiti acolyte ken sakristan agbado dati badok. Mangala dati tinapay ken arak suroten da DJ formulana uray no konsagraran da haan nga balid abagi kendara ni Kristo taapaya haan da nga naor denan. Padilaeng ti maka
konsagrar, ura di dikon haan pay, padi kin obispo laeng. May sa di padi na ordenan. Isogarod nga pagpadyan nyo dagita anak yo, apuyo konakta, maibos kam apapadin, nagado na tayo nga papadin, basitan ti ubing nga padi, no awan padi, awan tiyo karistya. Iso nga numatay kam aminan, awanan ti misa. Iso nga masapol tap no agbalin nga valid di misa, di padi na ordenan. Maikadwa, correct, di material na, ti material na. Di hostya nga aramidan da, pure nga wheat arena. Ha, at dalaeng dagiti na palubusan nga agaramid iti hostya hantay mabalin nga dagita ko no kumano nagadal dagiti mother butlers properly trained da mabalin da ti agaramid. No once nga inikkan na basit ti asukar wenno asin na dayjay hostya invalid ang misa, automatic invalid dayjay. Haan nga mabalin nga laukam ti anyaman, uray no daytay baking powder mo tapno bumusog, haan nga mabalin dayjay. Dayjay ti hostya tayo nya. May kadwa dayjay arak na, haan nga mabalin nga kumkonforme nga arak, adda nagatinda arak idi. Agad adal kam ti ecumenism, napangkam ti sabali nga denomination. Ti inosarda, tay fita, han nga skyflex, fita, nagpupudan da dijay ko na, sa dijay, Diyos da kaday tayo ngay, tang nga grape flavor, kung nada dijay, linimog-limog na mutan, kabil na pitsiran, iminom da sa gabasit dan, idinalpasin, imbuyat da ijay ayan titawan. Dijay arak tayo, haan nga kumkonforme nga arak. Adda prescribe, adda dagiti pinalubusan ti Roma nga agaramid, idta US, ija Spain, iso nga dijay mumpo, agga po dijay Spain dijay. Pure grape wine, haan apulos nga malaukan ti pagpasamit, pagpasugpet, pagpatapang haan. Once nga linaukan dijay nagaramid dijay, invalid jimi sa tayo. Iso nga pure nga arena, pure mut a grape wine, dijay ti material na. Maika, lotap na agbalin nga valid dijay misa tayo, surutan dijay mga ramid, ti formula, according to our rubrics, dijay misal, dijay libro ni Apo Padi, surutan na dijay. No, siya ko magdardarasak, shortcut ko, invalid dijay, misa. Nya, tapno agbalin nga bagi kandara ni Kristo. Iso nga tatako na tayo, solemnity of the body and blood of Christ, solemnidad ti bagi kandara ni Kristo. Kitata solemnidad ti bagi kandara ni Kristo, kung na tayo, us-usto kadi nga bagi ni Kristo. Uri da tayo, agraman padi. We have the doubt. Kaslahan tayo nga assure nga dijay, no kinonsagraran ni Apo Padi, impatay na di ima na, by the power of the Holy Spirit, transubstantiation, di substance na trans agbaliw. Transubstantiation, di substance na agbalin abagi kandara ni Kristo. Kitata ko na tayo, us-usto kadi, naggapuan na ti first Eucharistic miracle, buyain yun to di YouTube. May sa apadi, ijay Spain dato, Spain? Spain. May sa apadi ka or-ordain, monk iso na, nalpas nga nagmisa, agad adorar, the Blessed Sacrament, naka-expose, aglulwalo, kunana, apo apay us-usto kadi ti transubstantiation, us-usto kadi nga bagina ka ni Kristo. Diyay Blessed Sacrament, anya tinaaramid. Diyay Blessed Sacrament, nagbalin alasag. Kadayjay alasag, left ventricle, di puso niya, left ventricle, di orat na. Ti klase diyay dara na, AB ti dara ni Apo Jesus. Haan lang nga dayjay nasunutan ti Eucharistic miracle, the same di findings da. Aging gana tatahampay nagrunot. Diyay may sa diyay na udi, ito'y diyay dara, diyay arak. No. Diyay Blessed Sacrament, dagtoy ayan tirabaw ti altar, ta ingkabil da, tanapidot da ijay likod, ingkabil da iti bowl nga dadanom na, ingkabil da jarabaw ti altar. Amoy di altar, concrete iso na asimento, nagtidtid nga timagos, haan nga naguyas. Kaya di ipinaadal damanin, the same left ventricle, the same nga tao,
kunana pa DJ ng birok, this must be tortured. Kunana na parparigat daytoy a tao. Handa nga amo ang blessed sacrament dayjay. Kung ano that duma, we have the doubt. About the blessed sacrament as the body of Christ. Kano kitaan tayo, ni Apo Isos itinasanton a sakramento ti bagi kendara na iso ti piesta na tata. One thing more, the body of Christ, piesta na. No kitaan tayo, haan laengan nga ije blessed sacrament ayan ni Apo Isos. Ti bagi na, ti body na. Umuna, the body of Christ, the glorified body, the resurrected Christ, napan iti makannawan ti Ama, haan ang marunot dayjay. Adda ati bagi ni Apo Isos ngagtugtugaw iti makannawan ti Ama, hang marunot di glorified body na. Umuna isuna. Maikadwa ti bagi ni Kristo dadtoy na santuan a misa, Eucharistia. So di awaten tayo. Maikalo ti bagi ni Kristo. You, datayo assembly, si kayo kinsiyak. Datayo anabunyagan nga umawawat tinasantuan a komunyon, kuna na nga rod, I am the head, Christ is the head, and the assembly, you, my dear people, is His body. Iso nga ti bagi ni Kristo, hanlaeng nga, di Eucharistia, at da jay si tutugaw iti Ama, Eucharistia plus da kayo atat tao na. Da kayo atat tao na. Apaya, four modes of the Eucharist. Kasano ti pan nakamammo tayo nga ti Eucharistia ka at da ni Apo Isos o muna, the priest, I represent Christ. In the Eucharist, i-representar ko ni Apo Isos. The Word of God, di maibasa. At da ni Apo Isos, at da ni Apo Diyos. Maikalo, di by bread and wine, altar, di altar, tinapay kinarak, maikapat, you people of God, da kayo ti bagina ni Kristo ti ulo. Da kayo nga kameng na, adda ni Kristo kada kayo. Could you imagine ang tatangarod? No bagina kayo ni Kristo, gaputi bunyag, gaputi nasanton a komunyon, nagbalin tayo a bagi ni Kristo. Iso nga kung kunak mamati akji imbaga ni Apo Santo Papa, by the mercy of God, through the mercy of God, I don't think kuna ni Santo Papa that hell exists kunana. Kaslahaanen nga exist ti hell no ti pagibasaran tayo ti kaasi ti Dios. Apaya da kayo kumasika bagina ka. Awatem tinasantuan a komunyon, nasantuan daytoy abagi. Uray kas ano kinaman nagbasol, basta agbabawi. Mayat nga rod ni Apo Isos nga sika a membro ti bagina ka, mapan agtutuok nga maururam ije impyerno. Ipalubos na nga tanga may sakada tayo nga umawawat tinasantuan a komunyon ka, mauram ije impyerno ka bagina tayo. Iso nga adda puntos ni Santo Papa nga imbaga na nga by the mercy of God kunana I think hell doesn't exist kunana. No ti kinaman nga asin ni Apo Diyos ti pagibasaran awan ti impyerno. Tahaan na ipalubos ti maysa kada tayo nga tao na uray man nagbasol no agbabawi haan na ipalubos nga maitapwak tayo nga agto bagina tayo nga rod. Malaksiden aka dagiti kakabsat nga haan nga nakadamag ken Kristo although at the excuse na dejay kas ano ngay Father dagitay adayo a lugar nga handa pay nga nakita ni Kristo handa pay nadamdamag ni Kristo anya nga ti papananda adda pan nakaisalakan kadakwada adda as long as they respect the common good anya ti common good respect for life adto dagitay orahan nga Kristiyano nga respetaran dati biag. Tinarigat na kita han nga Kristiyano nga puuran dati biyag, bumbaan dati tao, kanin dapay. Ipadas tayo man, sino ti umuna nga tunwan tayo. Kanin dapay, handa nga respetpon ti biyag. Abortion, kadagiti ati mga mangikat dijay. Sa love. Uray handa Kristiyano, no ammo dati agayat ken mga respeto, sumurot na mula ang ijay panursuro ni Kristo. Katatasoblyanan tayo, no usto ni Santo Papa, no
Datayo ka mai-consider nga bagina, datayo nga nabunyagan, datayo nga receive iti nasantuan a komunyon. Awawaten tayo ni Kristo, paspasanton na dati bagi tayo, apay mamati tayo nga rod nga itapwak na tayo ijay impyerno. Haan nga itulok ni Kristo dayta. As long as agbabawi dayjay manag basol. Uray na ilawan ka nga agbasol, no tartari gagayam ti agbabawi, han na pulos nga itulok nga maitapwak tayo sa di impyerno. Dayta ti kinamanang nga asin ni Apo Diyos, iso nga ti bagi ni Kristo, di bagina, the glorified body nga makikatkatugaw iti Ama, the Holy Eucharist, ginasantuan a misa, di awaten tayo tinasantuan a komunyon, and you, the assembly. Kumabalin nga rod, apaya nga napatag ti assembly, datayo nga rod ti bagina. Uray no, there's no such thing as private mass niya. Uray agmisa ak nga may maysa, agmisa ak asulsulok, haang kumabalin asulsulwan ti na santon a misa. Because I celebrate the mass within the community, adda kay latta, and for the community, para latta iti komunidad. Haang nga mabalin nga sulsulwag ti misa. Or kunayo hamba nga mabalin, nga kunayo nga agbuya ak ijay innak tula dumawat ken ni Apo Padi tinasanton a komunyon at agkomunyonak nga sisiyak. No. Apaya, di nga rod assembly, kayat nga saun assembly, more than one niya. Iso ti bagi ni Kristo. Datayo. Iso nga napatiglata nga umay ka. Apay masapol ko na santuan a komunyon. Every Sunday, dagiti daduma, every day pa. One kasla mo regular food. Mamintlo kay nga mangan, pamigat, pangaldaw, pangmalam, nagkilabang ka in between, nagkilabang ka in between, nangangkanto pa'y larabiin, namin innam ka nangan, tapaya kasapulan tayo tinutrition, kasapulan tibagi tayo, agkapsot tayo, the same with the Holy Eucharist. Di Domingo, inaldaw pa'y, anya tilablabanam, di salunat mo nga kwa, ang haan, nagaduag punsyon nga kaarubam, kalata manganan, kalata gisupot titabtaban. Ngam tinasantuan ako mo yun regular dayjay. Anya mo ti na espirituan nga nourishment tayo. Pigsa tayo nga lumaban ti temptation. Pigsa tayo nga tibker nga mang saranget kadagiti pakaupayan ti biag. Pigsa tayo nga maaddaan ti anos, nga numan pa'y adu ti panubok, pakariribukan ti biag, aggapo kanya na ti pigsa tayo alumaban di ti lubong. Pigsa tayo nga mangi-extend ti ayat tayo, tano hangkang agkumkumonyon, hangkang agkarkararag, nagbatit ti ispand na ti panagaya mo, nagbatit ti ispand na ti kinaanos mo. No awan ni Apo Isus nga mangpapapigsa kanya, mangpapatibker kanya tayo, iso na kita nakatangtangsit. No hamo mabigbig ni Apo Isus nga ari ti kinapakumbaba nga awatem, at dalabasit umingingar kan. At dalabasit na kami suot kan. Iso nga kung naknumay kay makimisa, habang ubing ka pa'y agkatawa kan. Kakaasin to tapo nirarya nga mga atur taropam no ba matay ka nga nakamirugrog. Ibababadan to takiday mo, pagpagkatanda ta ko silap nga matam, akaasidan to ta, rupam nga mang papaisam ta, apaya, idisibibiyag ka, di mo pa'y napadasan, tinaragsakan, apaya, ari ti tangsit, ari ti sakit tinakam, ari ti apal, ay sos apo, agom. Sino mang tidking ka ti kinapakumbaba? Sino mang tidking ka ti ragsak ti pusom? Sino ti mang tidking ka iti pudpudno nga ayat ni Apo Jesus? Isuna paggapuan na dayta. Kati aggapok kalaban, amo ti kuno ti kalaban, tangsitam. No, ti boss mo ka dayta nagsara, agumam. No, ti boss mo ka dayta adda ipos na, anya ti kunana, balsam. No tibos mo ka daytay adda ipos na haam mo ka sarsarita. Dagita ti akum na dayja. Iso ngano kasjay ka ammom no sinno bos mo. Ngam no ni Apo Isus kinapakumbaba, iayat mo latta, agserbi asipupudno, awan ti sakit tinakum na. Tatta kakabsat dayta. Iso nga tatta no kuna tayo no piyesta ti bagi ni Kristo nakaraman ka dijay. Haan ka nga adayo. Tabagi na ka nga rodni,
Kristo. Ang tatamanan. Why are you here? Why are you here? I-check ka din ni Apo Padi, tanagan mo nga umay makimisa nga. Into naman minsan, kagaramid tayo tumakas diya tayo niya. Nasumrek ka, ang yanaganan, time in, ko naman yanagan mo, tapno, no hangka nga imay, kung may kantumaan, anusan nga ibagbagan, ni awan tay, hangka nakimisa di Domingo, tay daton mo, kung naktumad. Awan nang pilit, king kang imay ditoy. Hana ka nga in regard niya, Apo Padi nga umay ditoy. But the Holy Spirit, in drive na di po sa mga umay ditoy. Ginuyod na ka nga umay ditoy. The question is, gapota makimisa ka, gapota inayaban na ka, gapota ammom nga bagi ni Kristo, awatem tata, makimisa ka iti assembly, adda ka di amazement, di eagerness, kas ano ka di tarigaga di puso nga, yes, mapantay makimisa. Hawaten tayo ni Apo Jesus, naragsak a puso. Adda nga ta di tarigagay mo nga day tay, ay intayon, bendisyon day ta, inyanaganan, lumlumnag tayo iti grasya, no, agmisa tayo, adda nga ta di nga tarigagay mo. Wan no, tamakimisa lakay, wan, mapilpilit ka matlaing kan, tagigyanak ito'y lugan. Adda ka di tarigagay nga, gapota inawis na ka nga, adda to'y tata, awam mo ng pilpilit nga umay ka. Kas lala, adda kurang na, no, hangka makapan nga, di ka di pusom ka di tarigagay mo nga, adda to'y, di eagerness mo, gapota, sika, kamang nakatibagi ni Kristo, awatim tibagi ni Kristo, mangpasanto, mangpasalunat, mangitid tipudpud no akinatao, maragsak nga agserbi, di ka di tarigagay mo nga mapan. Kalakan niya may idi, magmagnati aga, di kalsada, nagaddayo kan niya niya, han nga sumrek tilugan. No sumangpot, dagayay mapan makitsenda kan niya may idi, daamang uno da inang, agtataray ka man sumabat, apaya, ayan na ta tinapay. Amang tinapay, ayan na ti tinapay. Ngamday di amang kumati kasi si Riba na ata. Siyempre, awan di awan mat, awan mo igatang na, ayan na ta tinapay. Kinuagmukmukat, di aglako, so nga di gimatang. Nagsirib, tapno, siyempre maupay ka mat. Ayan na ta tinapay, maururan di tindaan, napuuran di bikiri ka no, na overcook. Ita, ang tisir, ngamawan lagayam ti igatang, dangam di nga eagerness mo nga, da isang put da nga makanan, hoy, napadasa, mawawatan di bagbagak. Idi ano, adda agudong nanang tayo ka, di nga tarayon tayo nga mapan, baka adda makanhaan. Kas di kumamot ti Domingo, nga dati ti Domingo ka, bagi ni Kristo, agtataray tayo ko mga mapan, sumabat, awatem nga ron tinasantuan ako munyon. Di ko mataray mi nga sumabat, di nasantuan, di tinapay, idi ka, kas di ko mamudjiri natay nga umay tata. Ngam ti dakas Domingo ka, nagsulit, agtudaw. Ingkayon tagbuyak latibe. Kitain nyo niya, di diferensya na apaya. Ngamin, no mo pa'y na ni Kristo, no kurang pala di panangawat mo, tinasantuan at tinapay, anya ti ko na ni Apo Isus, titinapay ti biyag, no timangan ito'y adda biyag na nga agyanak king kuan, adda akin kuan na, adda kanya, kayat na nga saun, if you receive the body of Christ, you are in God, nakagamur ka kanya na, adda king ka. Awan to ti biyag na, hanan to nga, addan to biyag na nga agnanayon, iso di ibagbagak, nga no inawat mo ti bagi ni Kristo, apay palubusan na nga, nga agtuok ka ije impyerno ka, bagina ka, adda king ka ni Apo Jesus, adda kanyam ko na alangan nga ipatapwak na ije impyerno, DJ ti patig na dahi ti piyesta tayo, iso nga no kuna tayo, no piyesta ti bagi ni Kristo, kindara na, piyestammet, piyestakmet, haan lang iti Eucharistia, da kayo nga assembly, kayat na nga saun, da kayo nga tattao na, iso na ti ulo, da kayo, iso garod nga piyesta tayo tatta. Kadi di eagerness tayo, kadi di tarigagay tayo, di ragsak tayo, di agawa tayo nga umay keng kuana, kas di nga ta, di karagsak di puso, wano. Intan, kunam ko majikad na, madamdama, malpas pa iti sermon, ta intan tula agkomunyonan, aglaladot. Timisa, entrance, aging gana ti excite, haan?
Hanggang itong agar-arudok no madamati ay sermon, no reading. Di jay kumaa. Di jay nga, apaya at dagarot tarigagay mo, makipasat iti bagini. Kristo, ano no piyesta nakakabsat? Piyesta yo mo. Iso timang titiragsak, at da ka diragsak mo nga imay. Taro pa yung mat, si mimisuot mat. Agtudon tupay lang, di darsam. Kung kunayo mga yar-arasaas. Ada ka di enjoyment yung mga awat tabagi ni Kristo. Usto ka di puso tayo nga mga awat kin Kristo. Amoy, dahito di nobena, may kada kayo nga umay kin hang nga taga dito. Agnob nobena kami ti, agnob nobena tayo para piyesta no 15. Kaya itap topic may desiderata kung nada day jay. Gisurat ni Santo Papa about the liturgy, discipline, the theological sense, dagajay ko na. Kaya natapik mi na minsan, ado dagiti mausar tapno makatulong nga mari na tayo nga adda ni Apo Isus ti misa. Structure, nagpintas, awang problema. Nya? At the liturgical images tayo, kasapulan tapno nalaklak nga imaginan. At the liturgical linen tayo, haan nga mabalin nga orain niya nga panpanyutan ka mausar para laan ginasanton a misa. At the liturgical book tayo. At the liturgical dress tayo, isugarod nga, madi ang liturgical dress mo tayo spaghetti nga agpangato, agpababa kada kerret. Dito short pan nyo nga makikita kerret na nga, nagngisit mo nga rod. At the liturgical dress, at the liturgical color tayo, isugarod nga white liturgical color tayo. Katiko na dito, haan laang nga external, dagajay pang liturgy tayo. Uray si ka. Do you have the liturgical heart? Nga di pusom ka di ka pang liturgy, ayat, kinapakumbaba, kinaanos, wano tangsit, wano gura. Agraman ta liturgical face, kunak pa'y kanya datatarupay yo kuma, maibagay aya kinasanto ni Kristo. Han nga sumrek ka nga nakamirugrog nga nakakusilap, peace. Peace. Makimismisa ka lang, arudang ka, gumurgura. Han nga liturgical face day jay. Maibagay ati liturgy tarupam, tapusom, tapan nakikadwam. Isugurod nga kung kuna tayo, ang tatabagi ni Kristo, piyesta na. Isungurod nga, graman puso, rupa, amin nga garaw tayo, maibagay ko maiti liturhiya. Tapno mari na tayo, ang adda ni Apo Jesus. May ka nakimisan, nagdalikapkan ka tumangtangsit kamutan. Takadwam nga, gibasbasa, di magkasarsarita. Ang pang liturgy na, pang impyerno da jay. Iso kakabsat, ang piyesta na, bagi kandara, bagi na ka ni Kristo, piyestam. Do you have the joy? Do you have the eagerness? Do you have the wonder? The awe nga, wow, nasanton amisa. Naragsakan akta nakaawat akti nasanton amisa. Naragsakan akta nakipasit akti nasanton amisa. Adda ka di dayjay nga rin na. Alano adda dayjay kakabsat ka piyesta na. Piyesta tayo, piyesta na. Piyesta ti bagina. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo ni Jesucristo. Bugbog to nga anak ti Diyos. Nagtao di amay sakbay ti amin na tiyempo. Diyos na nagtao di ti Diyos. Silaw nga nagtao di ti silaw. Napaypay sa Diyos na nagtao di napaypay sa Diyos. Nayanak sana naparswa. Diyos sa kasmetlaing iti ama, ket kapukan kuanan haramid dagiti aming ngadda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakay salakan tayo. Inmulog na naggapot sa dilangit, ket nangalay ibagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet anailan sa iti krus, gapu kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtuto ket netanem, nagungar iti may katlungal daw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Ama,
Umay tumanen sa dadayag, tapno komen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao iti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsaw babaen dagiti propeta. Mamati akmet ti iglesia may maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak ko ti may maysa bunyag, apakapakawanan dagiti basbason. Namnama ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw iti ama tayo ana ilangitan, imbaon na ti bugbog nga anak na ni Apo tayo Jesucristo, ti sibibiyag at tinapay ang naggapo sa dilangit, tapno maikkan na tayo iti biyag nga agnanayon. Si papakumbaba tayo nga agdawat kadagitoy akasapulan tayo, ket iti tunggal panggep ko na tayo, Apo indingam dagiti tattao. Apo indingam dagiti tattao. Agpaay kin Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno maipasagepsep da kuma asipupudno ti sakramento ti Eukaristya, akas kang runaan a padaya ang mangipeksa iti panagkaykaysa ti na Kristyanuan agimo. Kumararag tayo ti Apo. Apo indingam dagiti tattao. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo. Tapno si anerda ang mangitrabaho kadagiti ganwat, amang parangay ti biag dagiti umili, babaen dagiti napateg iti Eukaristya, panagkaykaysa, hustisya, kapyak ken ayat. Pumararag tayo ti Apo. Apo indingam dagiti tattao. Agpaay kadagiti agsagsagaba iti nakaro arigat, dagiti awanan taraon ken pagdagusan. Tapno tignayin ti Dios dagiti nasaliwanwan ang mangiranod kadagiti kinabaknangda. Kumararag tayo ti Apo. Apo indingam dagiti tattao. Agpaay iti na Kristyanuan agimong tayo. Tapno tunggal maysa, madaan kumatigagar ang makipaset ken makibinulig kadagiti na isayangkat a programa nga mangpatibker ti panagayat tayo iti maysa ken pammati tayo iti Dios. Kumararag tayo iti Apo. Apo indingam dagiti tattao. Agpaay kadagiti minatay tayo, tapno awaten kumaida iti Dios iti nailangitan a pagarian na. Kumararag tayo iti Apo. Apo indingam dagiti tattao. Agulimat tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo, apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay met ikarkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo indingam dagiti tattao. Managayat unay nga ama, si katigugwayan ti amin a kinaimbag. Ipangag mo kad dagitoy akararag mi, tapno maamiris mi ti diagsarday a kinaimbag, ken kinamanagayat mo. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Idatun miken ka, bungat ligling et mi
idatun miken ka ar-araraw mi wen idatun miken ka as-asog mi taawan sa bali amay datun mi aken ka apo amay kari idatun miken ka puso mi idatun miken ka daytoy biag mi wen idatun miken ka amin amin mi tawan sa bali amay datun mi aken ka apo amay kari idatun miken ka bungat lingling et mi idatun miken ka bungat banbandog mi wen idatun miken ka nanungo asagsagot mi awan sa bali amay datun mi aken ka apo may kari Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadag iti adaton kadagiti imam Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo itdem kad iti iglesyam dagiti parabor ken kapya ken panagkaykaysa isuda nga ipatuldo dagiti tinapay ken arak nga idaton mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet ka. Itag-ayo dagita puspusoyo. Nadadanas sa tag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May kari kay trombe. Pudno unay may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Ta iso kaspadi nga agnanayon ken napaypayso. Insongsong na daytoy dinto agresat a sakripisyo immo na nga indaton na tibagina ken katap no maisalakan kami a parswa sana imbilin nga aramiden memet ti inaramid na a pangilaglagip mi kan kuana iti kasta tonggal awatin mi daytoy makabiyag at tinapay ti padayaan na santuan iwaragawag mi day di pa nagtutuok na ken ipapatay aginggat dinto umay anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo gat konami adi agsarday. Santo Santo ti Apo a Diyos dagiti amin a parswa ti langit ken dagan apno iti pakaidaydayawan Hosana iti kangalan
Pudnoon ay apo abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta espiritum amang pasanto, kadagitoy adaton tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara, ni apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso amay yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayo na tulag iso amay ibuyat to amay ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ket iti daytoy, akalis uminom kami. Ibarang mi, ipapatay mo, o Apo, aging gaiti, iyay mo. Itingarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami a makirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayen asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko maamaikari kam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Hallelujah. Amen, Hallelujah. Amen, Hallelujah. Hallelujah. Intay umararaw iti ama kadwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amin. Ngadat sa nilangit,
mo, dumteng kuma, tinagarya, matungpal kuma, tinakem mo, dito'y daga, lakas sa nilangit. Idem kadaka, di aldaw ito'y di kanenmi, iti patinayon na aldaw, pagkawanemen, di basol miyakas men, pamakawan mi, di basol, dagiti nakabasol kada kami, di nakamen, baybayan daw mandugot di, suket salakan nakam geridi daket. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon na dinto agsarda. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak, daytad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta ko mamet Ipaay kanta. tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kaya aming kapya. Cordero di Dios, amang punas basba, sulti lubong. Apo mga siga, Cordero di Dios, amang punas basba, sulti lubong. Apo mga siga, Cordero di Dios, amang punas basba, sulti lubong. Idem kadakam tigapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, kanti may salado sa omo, pay magton ti kararwa. kararwak.
Bagikendara ni Kristo asalakan ingamawaten asang kagimungan sabay kuma taidi dayduya panangan ingam magunod kapiat sa ngalubungan ni Kristo Jesus anak mo anasudin inainda to daraken bagi isungaron tingkam awaten bigsa ayat kentalingen bagikendara ni Kristo asalakan ingkam mawaten asang kagimungan sabay kuman taidi dayduya panangan ingkam magunod kapiat sa ngalubungan nadaeng asaklang mo ingkam umasidek naitep asilaw tibiyag ingkam isengget tuy sibubukel lamyag ken kaitalek rigat ken lulwa ingkam paep-ep Kumararag tayo. Apo inted mo kada kami ti bagikan daram kas pagilasinan nga uray pay ditoy daga na iranod kamin iti biyag mo ana Diyosan. Ipaay mo kadita kompleton to ti pannakapunno mi iti ragsak ken biyag mi sa dilangit. Sika nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo apagbiit kakabsat. Madama ti panagsagsagana tayo, ti piyesta tayo apo, into no John 15. Kas panangrambak tayo, ti panaka idedekar, ken panaka konsagrar, dahito simbaan tayo, maikadwa atawanan. Katinawan dato nga nagbalin nga official nga ramrambakan tayo, ta maysa kadagiti kabarwan nga simbaan, dagiti daddo magamin ka nalipatan dan.
Kaya napatag ti pan nakaididikar, kaya pan nakakonsagrar ti simbaan niya. Iso nga piyesta tayo inton 15, madama tinobnobena ti rinabii, alas 9:30 jay misa tayo, kabayatan nakakabsat, dahil ito into no 15 mo laang maaramid ti medical mission, ti provincial medical mission ti Ilocos Sur Apo, tulungan ti rural health unit tayo, dito'y plasan to ti Sibilya pakaaramidan na. Dagiti umay ma-open apo dagiti aming nga taga Ilocos Sur nga tan-a. Ada medical, dental, diyak amuno ada pay optical, ada pay panagkugit, da kayo nga akulat ngampay kugit ingkay ton. Ada kuana apo, ada kano pay blood chem na. Kemasapol kano dagiti ag blood chem apo, ag fasting da. Manipod iti rabii, handan nga agi paunag aging gana nga maalaan da iti dara. Mabalim mga ingkay urayanan ta hangkay mangmanganan, diya aguray ka di plaza. Ag fasting da apo tamas effective nga di gamin nohan nga ag diet nya, ag fasting da. Ken first 70 laeng kano ti maalaan iti dara apo dagiti ag fasting nga pasyente, so nga dagiti mayat nga agpa blood chem apo nga po ta medyo nangina mo ti pagpa blood chem isapsapa yon to ti umay into no 15 dayjay. Kamaluman na apo di raffle draw tayo, di ticket tayo, di fundraising tayo para iti hall tayo. Haan nga tinakakabili di ticket tayo apo nakita yo 11 o'clock right after mass. Ngam haan na po iyalis tayo, ipospon tayo basit, ipospon tayo iti malam ti 15, alas 6, anyat maaramid ti alas 6, makoronaan dagitay kandidata ti barangay nga Queen, Guadalupe, Ken King, Juan Diego, dagitay kadadakkelan nga barangay ti Nalako na itulong ijay tiket tayo apo, makoronaan da, at the same time maigiddan to, maisapit-sapit to di jay raffle draw. Iso nga nasaya at no adda kay to amin o may makipagrambak iti day tanga rabii, makipagyaman ka dagiti nangabak, makiraffle, adda kay to amin, tagyawid kayo sa gagaysa kayo nga Aerox, de Giant, de iyawid yon nya. Anyo kayat? Dagagaysa kayo. Anya dagiti paglentagan di raffle draw tayo apo. Oray no awan dito di tao, mga baklat taado tinaggatang ti online, ado pa ti abroad. Maikadwa, awan di jay unclaim for 30 days nga kung kunada, forfeit. Ma-forfeit kunada haan, awan di jay taadot naggatang taga-adayo apo. Anya ti general rule nga surutan tayo, no dwa ti abakam, di dakdakkel, di na major prize iso ti alaem. Nariga mo nga po ta inabak mo tikat ka, bagim jigran, aging gamo amis nga bagon ta inabak mo, kawam mo abagan ti kakadwayon. Dahil laang nga po, isang atinto rabiina, plus, into matlaang ti alas 6 ti rabiia po, launching to, dahito silaw tayo, no makita yun dagita adigi at da silaw, kinitnarwar, madama nga ma-installan. Ison tumat ti pananggangat tayo, launching nanto dahito, dayay rabi iti 15, no matuloy ag procession dagitay ari ken rena, ag raffle draw tayo, ag corona tayo, launching tumat daytoy silaw apo. Ke itultuloy tayo tagsagsagana iti external preparation nang runa ti spiritual preparation tanapatpateg nga amang daytoy apo. Kananya dagiti maiyarayat, maitulong daytoy panagpiesta, nasaysaya at latamot apo tabagina tayong orod ni Kristo, tumakder tayo. Ti apo adda kumakada kayo. Kasa kumamet ken. Agdumog tayo, taawaten tayo ti nadaeg apamindisyon. Ti Diyos, apo on ti liwliwa ornosen na kumadagita aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Amen. Isalakan na kay kumadi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkitan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Amen. Pabaknangen na kay kumati Diyos kadagiti bertudes ti inanama, ti pamati ken tinadyosan nga ayat, agbiag kay kumaanagagat nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to iti agnanayon a kinagasat.
Amen. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati kumangag, nanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. In kayo iti amin na lugar, ket pagbalinenyo itang adalam. Bunyagan niyo ita itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglagi benyo nga dakto dita sipayo laglagi benyo di gayto panawan